Il ladro è un ladro fermatelo fermatelo fermate quel ladro è un matto è un matto Non ci posso chiedere? Quell'adro di borsi è il matto Matto! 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 Matto vieni qua! Matto! D'accordo A fine dei giochi! Matto un attimo ma te non sei assolutamente matte scusa scusa mi sono sbagliata per solo no Scusa sbagliata Brutto bastardo che non sei altro imbecille E non fai tanto un eroe eh fai tanto un eroe mi tolta come se in cazzo mi stai a fare l'eroe Perché te non sei un eroe ti sei proprio un figlio di merda e adesso addio Non troppo in fretta Ok Ti comprerebbe fermarti Sei finito E adesso dove vai? Eh, da nessuna parte vai E adesso dove vado? No, è scarica, accidenti Ho dimenticato di metterla in carica Che coglioni Vabbè, mettiamola in carica, via Che palle, mi dobbiamo aspettare un po' 90% Madonna e palle Prima di arrivare al 90% ci vuole un po' e via Mamma mia Dimmi, dimmi cosa fai di bello nella vita No, no, è caduta Mi è cascata, senti Te lo sai che cos'è? Te lo sai cos'è? Io ho un mordi Ah, ho capito È quella lì per Per asciugarti i capelli È vero, è un phon Non è vero, è un phon? Ecco, lì che ci si asciuga i capelli Bicciando questo tasto? Ops Ricordami Come Un ladro che rubava le borse E non come Un ladro che rubava le borse E si è fatto ammazzare Ok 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 Ok